Ini kuda liang kan. Kala ninggalin lampu, wah, ngléngéh. Nyidang lantas malali. Yén nyijuk ke diskoték, wadah. Yén liang idup di désa, wah, kala lantas ninggalin beburoné, mokoh-mokoh, mokoh, déwa lampu, liang. Kéwala, yén jamané cara jani, jeg ija idup déwa. Jeg lindik atur idup. Kéwala, diapin idup liang ada masih disebut. Ngelah hati aku sik. Sing taén ngelakar ngelambang. Kéwala ya nak demen magending. Yén magending ya kon nunut. Pasti ya ingat lakar. Bangun ati katalo beli suka tumanganti. Oh, wangunan, wangunan di pantai. Mapan bumi suba tengai acan. Masa déwék tiang, Bli. Abang, abang, ipan cai. Inggih, Bli. Ulah melajah sastra. Buka gending cainé itu, idup iraga di bumi adané ini patut mula lagi madan sisin sastra. Oh? Sastra maut kama jati. Wéh, penceh amun sentul. Jam 5 nak suba bangun ni. Jam bangun jam 5 nak ngecok. Kalau kan, lah. Iya. Tuh. Ada yang ngéngkén bangun jam 5, polong bangun. Hah? Bangun baca ini. Wédah. Maka pengucuk itu nanti madan sastra, ada lén, wah, Wéda, Sriti, Itihasa, Purana, Purana. Ada, ada. Nah, ini. Sastra. Ayo, ya. Maka guru. Mapan Sang Hyang Aji Sastra sing ada lén kuat. Awakan guru mautama ajarin guru. Aduh, kena pesan to, Di. Yén sing mula uli Sang Hyang Aji Sastra, dija pun dapat tekané, kena muni, kena ada ilmu pengetahuan di jagat, Di. Yuk. Lema tuang itu lekadné. Dija lekadné to. Nah, Beli. Sané ngawé. Supané lakar cai ngidang ngeloban isin sastrané makejang. Nah, idup cai lakar nemu. Ané madan kerahayuan. Oh, maka suné saja. Orang ini tuh. Beli isi mik ini, sing kenyang, saya cuma begitu. Aduh, angkat cang ni, ada mik lu, nyajak enam palsu. Jeneng cai. Tuh, engkén jeneng cang ni, uling tuni jeneng. Sajan ni uling ibi cuma genep ke cai magaé. Ibi tepuk beli mula tabia di apian ni. Ibuan tepuk mula padi di umur kat kayang jani. Seni ni orang maju ci bareng lah jadi kena kéngkén hitungan cai ni. Apa bener? Apa sujatin neng cai tu? Tuh, yén kéto di salah persepsi ya, anu beli. Yén kéto unduk beli, cang nak rajin ada anu beli. Dija cang nak bisa. Ada nak mula padi bisa. Ada nak ngigel, milu cang ngigel. Sing tuah dayan cai ni kan. Cai milu ngigel, milu mula padi sing kalau mangan ide nasi. Lagi ide nasi. Jangan ngawak-ngawak ki ngurung ngigel. Tawang ini. Wah, yén to beli. Ni tawang ini. Yén to. Ni. Yén. Ni. Yén. Yén to, Pak. Tahun kuda ci lekad idup di Dadungan? 2000 ni. Sing tawang ini ni. Yén to. Yén montor suba pang kuda maganti buku pemuda dila tadi ni. Aduh, keras, keras, ini keras. Awak, cai ngigel, tukang pantok amat seni ni ada ni. Saja beli. Sing pernah man bibit di saja. Engkén di sana tu. Engkén tu lah. Ada. Padma sana, gitu lah. Ada betul. Ada. Boleh tu lah. Minyak, minyak, jakor, minyak dari sini. Kok kamu gede sih tadi ni? Ambil masker ya. Ambil masker ya. Oke, oke, ya. Ambil masker ya. Halo, halo. Pun udah duduk. Oh. Anaknya mati itu. Nah, hidup ya anaknya mati. Ya. Tung kéné cai. Oh, tungkul selem aja nih. Anak sing rumah. Cai udah nih aja. Ada diri, tahu sing ngajak mulai. Sing mati ini muni yo. Mulai sing cai kudu mau muni. Nah, mun beli nih kalau ngajak mati jadi ngajak anaknya mati. Tuh. Nah, apa itu? Yang melah jalan tahu, mati, kayak bener ke jalan itu. Yo. Bangun mati. Aku sayang Bapa suba manganti. Saja to taptapan, taptapan.